Varhangeri va tsevu va le henhla va ANC va nyike komitinkulu ya vandla ntirho wa ku tirhana na vumundzuku bya tipolitiki bya presidente wa ligi ya vamanana ya ANC Bathabile Dlamini. Dlamini u tsandzekile ku va a nyiza endzhaku ka ku rhwexiwa milandzu, naswona swiphiqo swa yena swi vuye swi nyanyisiwa hi ku va khoto ya majisitarata yi n'wi vone nandzu wa ku hemba. Eka tlhelo lerin'wana, komitinkulu ya ligi ya vamanana yi nga ha herisiwa. So basically what we're doing by allowing the officials to look at the matter is to allow a comrade to come. Remember, the NEC is a big body. I think we are supposed to be 86 plus the leagues. So there are some matters that I think should be handled differently. You can't send the NEC to a comrade, please explain yourself. So the NEC says, no, let the officials deal with the matter. So we are not delaying. If the president was around, we would have met today to deal with the matter. So we're not treating Comrade Bathabile's case as special. Va ANC eMpumalanga va ta va na nhlengeletano ya xifundzankulu emaheleni ya vhiki, laha xifundzankulu xi nga ta va xi hlawula munhu loyi a nga ta siva David Mabuza. Mukhomi wa nkwama wa ANC Paul Mashatile u vula leswaku komitinkulu ya vandla yi ta va yi veke tihlo ra vurhonwana eka swifundzankulu hinkwaswo ku katsa na Eastern Cape emaheleni ya n'hweti ku tiyisisa leswaku a ku na madzolonga. The officials of the ANC will be going around the country to either open or close those conferences. I will be visiting Mpumalanga myself on Friday to open that conference, and the president will close it on Sunday. So we'll be working very close with the comrades to ensure that our activities are peaceful. And then we allow branches of the ANC to express themselves and not be intimidated by anybody. So we are going to try and make sure that there is no festival of chairs, Samkel. People must be peaceful, they must behave, and if they don't, there must be consequences. Because you can't come into an ANC meeting, disrupt, and think it will be business as usual. Loko swa ha te tano, komiti yo tshinya ya vandla na yona yi vumbiwile, laha yi nga ta rhangela hi Ralph Mgijima na yena Johnny De Lange.